Di tepi jalan raya, Kiki, seekor kelinci putih, melihat seekor anak burung terjatuh di tengah aspal, hampir tertabrak motor. Tanpa ragu, Kiki melompat dan menyelamatkannya tepat waktu. Setelah mencari, Kiki menyadari sarang burung itu rusak. "Tinggal bersamaku saja," ajaknya. Anak burung yang diberi nama Pep setuju. Sejak saat itu, mereka hidup bersama. Kiki mengajarkan Pip bermain, sementara Pip menghibur Kiki dengan nyanyiannya. Persahabatan mereka membuktikan cinta tidak mengenal perbedaan.